Haleluya! Shalom bala menyadi. Kitai betemu baru dalam minggu tu belajar ke jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Nyadi minggu tu kitai belajar ke siri ke 38. Munyi ku aku madah kitai suba laban diatu kitai ka nama nya ngerami ka hari Krismas lalu dalam siri 37 minggu nya suba tinggal 38 minggu tu enggau 39 minggu ka datai kitai deka belajar ke reti nama Krismas ke kitai orang Kristian tau. Reti nama Krismas ke kitai orang Kristian. Nya alai sebedau nya bala menyadi baka selama mega, aku ngasuh bala uchu ku dua iku nya belagu dulu sebedau kitai belajarka Jaku Tuhan. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu Firman Allah yang turun ke bumi dan jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus Juruselamat dunia. Sang Penebus Juruselamat dunia. Sang Penebus Juruselamat dunia. Terima kasih ngagai Rebecca enggau Isaiah ti udah mai lagu siti tadi. Nyadi munyi ku madah malam tu kitai ka belajar ke siri ke 38 ari jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Laban kitai ke belajar ke reti nama hari Krismas, ngagai malam tu menyadi tajuk ke diberi ku ke kitai iya nya pilih di entara dua iku raja tu. Pilih di entara dua iku raja tu. Nya alai diatu aku mai kitai macha dalam Matthew bagi dua. Matthew bagi dua, aku macha ari ayat satu sampai lapan. Ayat satu sampai lapan. Nya alai bunyi tu aku bacha bala menyadi. Lebuh Jesus ada di negeri Bethlehem, dalam menua Judea, lebuh rambau Herod nyadi raja. Orang ke pandai pasal bintang datai ari timur ngagai Jerusalem. Ko sida nanya, Dini eno alai anak mit ke deka nyadi raja orang Judah da? Kami bisi meda bintang nya pegari di timur, lalu kami datai deka nyembah iya. Lebuh Raja Herod ninga nya, iya enggau orang enggau semua orang ti di Jerusalem irau ati. Iya lalu ngumpurka semua tuai imam enggau sida pengajar Adat, lalu nanya ngagai sida iya endur alai Kristus ada. Ko sida iya madah ngagai iya, Di Betlehem, dalam menua Judea, laban utai tu udah ditulis siku nabi. Ayat enam, Nuan Betlehem ke ti di menua Judea, Judah, nuan ukai nengeri ti pemadu mit enti dibandingka enggau pemerintah ti bukai di menua Judah. Laban ari nuan ke deka datai siku pemerintah ti deka nyadi pengibun anak iya Israel. Nya alai nya ku bacha tadi menyadi. Lalu kitai ninga cherita tadi tiga iku orang ke landik, orang ke landik pasal bintang datai ari menua timur. Bejalai sida ngagai Jerusalem au dua taun pejalai sida nya ukai nya semak. Datai ngagai Jerusalem Dia sida enda nemu dini endur rumah. Tentu sida niki ngagai istana raja laban anak raja ke ada nya. Datai sida ba ba istana raja, maya nya Herod nyadi raja di menua nya. Lalu sida tiga iku nya nanya Herod. Orang ke nama pakar dalam bintang tadi nanya Herod, Oh raja ke dini alai anak raja basa Judah ada? ku iya. Laban kami bisi meda bintang iya ari timur. Kami deka datai lalu kami deka nyembah Iya. Tu utai ke enggai dinga Raja Herod. Kati ko tau bisi raja agi laban iya anang sigi raja di menua Judah. Au, iya nguasa menua Judah. Semua orang takut ke iya, semua orang bebasa ke iya. Au, iya nama tekeka iya, iya ngambi nibuh meli au laban orang takut ke iya, orang meri iya. Au, baka orang ke ngerumpak, rumpak meh nya reti nya tadi. Asai minta mesti orang meri. Au, iya Kaya, iya bekuasa, iya raja, iya munuh. Enti kitai ninga penudi legi au, semua anak mit maya anak mit enda ditemu iya dini alai, semua anak mit di baruh dua taun dibunuh magang anak orang Judah. Nya alai nya Raja Herod mangah ngerumpak utai orang, au enti aka orang enda ulih madah enggai, au iya nya iya merintah, okay. Iya mega nama nya enti iya meri ukum bunuh tentu orang nya dibunuh. Bereti nya iya bekuasa. Nya alai iya ninga cherita bisi anak Judah, anak Judah ada anak anak raja iya nya nyadika raja Judah ada, nya iya bangat ringat ati iya. Kangau ke bala bala nama nya bala penyanding penemu iya, bala enda imam orang nya sida orang nya orang bansa Jews nanya sida iya, amai ke utai tu nyadi ba menua kitai ditu. Lalu disaut sida orang nabi, au sida nama sida imam, sida penyanding penemu, Betul nya tuan, ku iya. Laban ti dalam surat Mika 2:5, au madahka, O Betlehem, ku iya tulis dia. Nuan Betlehem ke ukai nya ukai bandar ke mit, ku iya, ti dibandingka di menua Judah ditu. Laban ka diadaka deka diadaka nuan, ku iya, iya nya Siku raja deka merintah menua Judah tu, lalu iya deka jaga anembiak iya orang Jews. Nya meh utai ke enggai dinga Raja Herod. Iya chukup ringat iya ninga nya. Enda patut ga aku enggai kunsi takhta tu enggau orang. Aku endang raja ditu, aku bekuasa. Nama utai ka aku, aku bisi. Nya alai iya kangau ti giku nya. Ku iya madah, Uji giga kita, ku iya. Dini endur raja anemit tu ada ke ka nyadi raja Judah, ku iya. Laban aku ka nyembah iya. Iya ke bendar menyadi, iya nadai ka nyembah iya. Iya ka munuh iya. Au, laban iya chukup ringat. Iya enggai. Enggai nama nya? Enggai kunsi takhta enggau anak raja tu. Au. Nya alai sida tiga nya pun baka nya ga sida orang tiga orang ke pakar bintang tadi. Sida ka sida aaa nama nya mesti ka ngiga sampai temu sida laban ku sida iya sida ukai milih Raja Herod. Ukai Raja Herod nya ke digiga sida iya. Tang sida iya ngiga au iya nya anak mit ti ada ti nyadi raja orang Judah laban sida ka nyembah iya. Jaku sembah nya lah ngasuh ngasuh Herod ringat amai. Nya lah sida iya keluar ari nya laban sida ka ngiga anak mit ti ada ti ka nyadi raja Judah. Nama kebuah neh? Nama kebuah sida enggai ke Raja Herod tau? Kitai meda sapa orang ke digiga sida tu. Tadi kitai ninga Herod tu orang ke bekuasa, orang ke amu, orang ke nama nya Mangah orang ke memerintah au tang sida ka ngiga raja ke ko sida iya nya anak anak mit ada di Bethlehem ti ka nyadi raja orang Judah. Sapa anak mit tu? Au nya alai kitai ka meda. Diatu aku mai kitai mening ngagai ngagai nama nya ngagai Isaiah bagi 9 ayat 6. Isaiah bagi 9 ayat 6. Tadi kitai nemu Judah orang ke nama nya Herod orang ke mangah, orang ke nama nya ku kitai amu orang ke merintah lalu semua sama nama utai deka iya, iya mesti bulih. Tang diatu kitai meda sapa raja siku agi ke digiga sida orang timur tu. Lalu dalam Isaiah bagi 9 ayat 6 dia iya madah Siku anak mit ke udah ada ke kita. Siku anak lelaki udah diberi ngagai kita. Lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas, Allah Taala ti Bekuasa, Apai ti Meruan Belama, Raja Pemaik ataupun Raja Pengelikun. Tu utai ke digiga. Tu meh anak raja ke ka nyadi raja Judah ti digiga sida tiga orang landik tu. Patut sida ninggalka istana laban ba istana din ukai nya ke ka sida. Sida enggai ke raja ti mangah, ti amu, tau ti bekuasa. Ti munuh orang ukai nya raja ka sida iya. Sida iya ka raja munyi ku dalam Isaiah tu. Siku anu mit diada ke kita. Iya nya sapa anak mit nya menyadi? Iya nya Jesus Kristus empu. Nyadi madah dia siku anak mit udah ada ke kita. Iya diada di Bethlehem anak mit nya. Ukai mina iya ada aja bala menyadi, iya mega madah anak mit tu ke diberi ke kita. Haleluya. Kitai maya Krismas tu menyadi gagau begi bebeli ke present, begiga ke utai ka beri ke pangan. Tang kitai udah bisi kitai nerima present ataupun pemeri ari Allah Taala. Dalam hari Krismas tu menyadi Allah Taala meri kitai pemeri. Siku anak diada ke lalu siku anak nya diberi ke kita. Bala menyadi, Tepulai ngagai kitai orang Kristian menyadi. Au, kati kitai menyadi? Ka kitai pemeri Allah Taala nya ka kitai? Au. Lebuh kitai sibuk-sibuk munyi ke ku ngajar kitai minggu suba pasal aktiviti utai ke nya. Yang penting menyadi kitai nemu nama reti Krismas tu. Krismas tu Allah Taala udah meri ka kitai siku anak mit ti udah da lalu beri ka kitai free. Au, nya meh present, au, nya meh hadiah ataupun pemeri Allah Taala ka kitai hari Krismas tu. Lalu iya deka nyadi raja kitai. Au. Iya deka nyadi raja kitai beketup nyadi. Iya deka bekuasa dalam pengidup kitai. Enti kelia kitai orang bedau nyadi orang Kristian, kuasa dunya ti nguasa kitai baka Herod tu tadi. Kuasa pemetang ti nguasa kitai. Tang diatu iya deka nguasa kitai. Kuasa ti baik, kuasa ti manah au ti beri ka kitai au pengidup ti manah. Lalu iya deka nyadi anak raja kitai, iya deka dikumbai penyaup ti chukup manah ataupun penyaup ti chukup badas. Nama reti nya menyadi? Allah Taala tetap nulung kitai menyadi au dalam semua penusah kitai. Kadang-kadang kitai orang Kristian tu ke Lubah ngagai Allah Taala enti kitai bisi penusah. Ngagai orang bukai dulu, betanya ke orang bukai. Kadang-kadang bisi ga orang Kristian nemu begiga ke beliau. Au. Tang Allah Taala madah, Aku meh penulung ke chukup manah. Aku meh ulih nulung kita. Enti kita enggau ati ti baruh datai ngagai Aku enggau iman. Nya reti Krismas kitai menyadi. Penulung kitai ke manah menyadi diberika kitai. Kitai patut bisi iya menyadi dalam kitai orang Kristian tau. Iya nya iya menulung ke chukup manah. Allah Taala ti bekuasa. Bala menyadi Allah Taala kitai bekuasa amen. Enti kitai nadai meda kuasa Allah Taala menyadi kereti iya kitai nadai meda Allah Taala idup ba ngelingi kitai. Nya alai Allah Taala laban iya idup nyadi kuasa iya ayan ba kitai, pemanah iya, penyinu enggau kitai. Au, nya alai kitai meda kuasa iya. Iya kuasa iya menyadi iya ngeraika kitai ari penyakit, iya ngeraika kitai ari ukai mina penyakit aja menyadi, ngeraika kitai ari penyakit roh kitai, nyelamatka kitai ari dosa, nyelamat kitai ari kuasa pemetang tu. Nya kuasa nya menyadi. Iya bekuasa awakka Iya nyelamatka kitai, au Iya ngidupka kitai, ngeraika kitai, nyelamatka kitai ari kuasa pemetang, ari kuasa pemenyai, ari kuasa dosa. Iya meh ku Iya ditu, Allah Taala ti bekuasa. Lalu pia mega Iya, Iya ti meruan belama-lama iya. Iya, Iya Apai kitai, Apai ti meruan belama-lama iya. Nyadi kitai ngangauka Apai menyadi nama kebuah laban Jesus empu dalam 2000 taun ti udah maya iya ngajar orang besampi. Ingat kitai ke sampi nya, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Au ingat kitai sampi nya? Lalu start ari nya bala menyadi sampai sehari tu Apai nya kekal dikangau kitai. 2000 taun ti udah Apai nya mengkang dikangau kitai laban Apai kitai enda mati, Apai kitai idup. Allah Taala kitai idup nyadi. Kitai ngangauka Iya. O Apai kitai ke belama-lama iya. Kitai bisi Apai kitai ke belama-lama iya dalam pengidup kitai. Iya ke penudi iya madah, Iya meh Raja Pemaik. Raja Pemaik Pengelikun. Dia adalah Raja Damai Sejahtera. O Putera Ramai Damai Sejahtera. Reti nya menyadi, Iya meh meri damai sejahtera ngagai kitai. Dalam bahasa English madah, He is the Prince of Peace. Iya meh Raja Pendamai ti berika kitai. Menyadi kitai diatu menyadi begelut enggau semua masalah dalam dunya tu menyadi. Au. Kitai diau enda likun, kiti diau dalam takut, kitai diau dalam tasah ti lebih agi ari penyakit ti dipeda kitai ngelama tu menyadi. Aku ingat berapa taun ti udah bala menyadi, au siti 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 datai penyakit ba kitai. Au terubah suba kitai ninga influencer, kitai ninga nama nya uhh covid uhh nama nya kitai ninga uhh nama Japanese encephalitis au kitai ninga rabies, kitai ninga AIDS diatu kitai udah ninga covid 19. Nya alai kitai takut Nadai penunga kitai menyadi laban penyakit nya chukup berat ke kitai. Ke dudi tu amai menyadi covid nya diatu covid 19 nya diatu menyadi dalam serata dunya ti udah munuh orang lebih ari satu million orang udah dibunuh penyakit nya. Nya alai kitai irau. Au kitai irau ka pansut kitai takut enda tau enda betudung mua utai baka nya kitai irau. Kitai ninga diatu dalam beberapa hari tu udah au sekali ke tinggi amai sampai 2000 lebih kes. Covid dalam nengeri kitai. Nya alai kitai takut kitai irau. Tang Allah Taala madah kitai, anang kitai irau laban dalam aku kita bisi pengelikun. Pia ke au, laban nama kebuah Iya Raja Pengelikun. Iya meh Raja Pemaik kitai menyadi. Nya alai kitai orang Kristian menyadi patut kitai belindung dirayung Iya. Nya alai kitai selalu datai ngagai Iya enggau ati ti chukup baruh, chukup nunduk ke Iya, nyerah kitai empu ngagai Iya. Au nya alai iya tetap nyaga kitai menyadi. Ingat, dalam semua utai tu menyadi kitai mesti bisi iman. Kitai bisi mesti bisi pengarap kitai. Au nya mih menyadi. Au iya mih raja pemaik kitai. Nya alai kitai diatu udah meda dua iku raja ti disebut ditu. Terubah iya sapa raja tadi? Raja Judah. Eh Raja Herod ti nguasa Judah maya nya suba. Sapa iya? Iya raja ke mangah, raja ke amu, raja ti ngambi utai orang au enti aka bempu nya. Iya mega raja ke munuh. Enti kitai macha dalam ayat 16 baruh tu lagi, baruh Matthew tu menyadi, maya iya enda nemu dini anu anak mit ada nya, iya nya raja Judah nya atau pun Jesus meh nya, lalu iya meri siti ukum, ukum. Semua anak mit orang bansa Judah Pasal Jews dibunuh di baruh dua taun, dia kitai meda menyadi raja pembunuh, perumpak, raja mu, jai. Au, tang siku agi sapa raja tadi kitai meda iya? Kedua ti raja nya, iya meh raja dikumbai ditu. Au, iya diadaka kitai, diberika kitai menyadi tu hari Krismas. Terima meh gift nya ke kitai, terima pemeri pemeri Allah Allah Taala ke kitai. Au. Lalu iya ke deka nyadi Raja kitai. Suba enti kitai beraja ke dunya, diatu kitai patut beraja ke Yesus Kristus ti datai au ke ingat kitai maya hari Krismas tu. Lalu iya deka dikumbai penyaup ti badas, iya meh penulung kitai menyadi. Enti kitai bisi penusah menyadi anang rari ke bukai. Datai meh ngagai Yesus laban iya tetap nyadi penulung kitai ke chukup manah enggau kitai au ti ulih nulung kitai. Iya meh Allah Taala ti bekuasa. Au kuasa nyelamatka kitai ari kuasa pemetang, ari kuasa ti jai, ari kuasa ti dosa. Au Iya meh bekuasa ngeraika tubuh kitai mega ngeraika semengat kitai. Iya bekuasa bala menyadi. Au, iya mega apai ke meruan belama-lama iya. Munyi ku madah tadi, ari kelia sampai sehari tu kitai meruan bisi apai kitai ti idup di serega dia ningaka sampi kitai. Ke penudi iya, Raja Pemaik, iya nya Raja Pengelikun. Nya alai laban diatu menyadi bisi dua iku Raja ti baik iku ngagai kitai malam tu. Okay, bacha kitai maya nya maya Yesus ada di Betlehem maya nya. Iya nya Raja Herod enggau Raja anak mit ti kumbai Yesus Kristus pilih menyadi. Aku arap ke kitai milih baka orang baka bintang tu tadi. Sida ngagai ngagai Herod tang sida ukai Herod ke ka giga sida. Ukai Raja Herod ke ka disembah sida iya. Tang sida akan ngiga raja ti dikumbai diadaka nyadi Raja orang bansa Judah, iya nya Jesus Kristus. Bala menyadi aku arapka kitai maya udah ninga tu menyadi berundingka jaku tu, Sapa Raja aku? Maya Krismas tu, bisi pemeri ari Allah Taala ngagai aku. Ka aku nerima iya? Enti kitai nerima iya, sapa iya? Au, nya alai kitai milih ni ke ka kitai. Raja Herod ka? Raja Yesus Kristus ti bekuasa dalam pengidup kitai. Aku pechaya kitai menyadi kitai diberekatka ari jaku tu. Aku pechaya kitai dalam Krismas tu menyadi dalam reti iya menyadi kitai nerima enti kitai apin kala nerima Yesus ke nyadi Raja kitai. Laban nya diberika kitai pechuma. Au nitihka Isaiah bagi 6 eh 9 bagi 6. Anak ti diberika kita. Nya meh present Allah Taala ke kitai nya. Nya meh pemeri Allah Taala ke kitai maya Krismas tu. Terima meh iya bala menyadi. Haleluya. Aram kitai besampi. Apai kami di serega, terima kasih Allah Taala. Tuhan nuan dah nunjuk ditu Allah Taala ngagai kami orang Kristian. Tuhan maya hari Krismas tu apai nuan cukup manah enggau kami Allah Taala. Nuan meri pemeri ngagai kami iya nya nuan empu. Awak ke Allah Taala nyadi ke apai kami belama-lama iya. Tuhan ti bekuasa Allah Taala ti chukup manah ti nulung kami lalu Allah Taala ti meri kami damai sejahtera. Apai aku besampi Tuhan awakka mayuh kami orang Kristian Allah Taala maya ninga jaku nuan Allah Taala macha jaku nuan letu Allah Taala sida mereti lalu sida milih ukai Raja Herod iya nya dunya diatu tang milih Raja Jesus ti bekuasa ba pengidup kami ti meri kami pemaik au dalam penusah ti meri kami pengelikun dalam penusah kami. Terima kasih Apai ke jaku nuan laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.